le Sia Pai Sam nan hopna tawh. Tom leuleu i tua zong mate. Ai le guai, Topa in a mimal kim thupha hong pia masa ta hen. Amen. Den in ah, Hau Mung in ah, email tawh kiop in ah, Japan pau ah hih teng na cihsak in hong cih na tawh gen sen in kai ve. Hau Mung in na cihsak in hong cih in maw. Minasan, yoroshiku desu. Cihsak. Ken a thei tuan lo ve. Mah hiam cih hih teng na gensak le cih na hoih ding hi cih tua gen. Lo siat cih dan maw. Ki, nang zo, na khat ki te, ko cira ko sok, na ci ziau. An le lo kul maw. Ai le nuam sang in ah, Pasian in ah a gelna limci khat om hi ci khat na gen nuam ing. Hih tak ah i kimuh pen accidentally a kimuh hi zenzen lo in ah, Pasian in king kineih bang hi leh gelgel lemlem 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 in tuni a hong tuah kha hi mawk hi. In tua man Pasian gelna, Pasian i program sungah om kha hi manin a pha hang. Halleluiah. Tuni in ah Pasian minthanna i tung kilang kei manin ah, Pasian in ah tuni in ah Japan gam ah om Zomite adingin tuni tak a Topa in ah sim ding a hong piak Lai Siangtho kammal Isaiah a lian 66, a neu 12. Isaiah a lian 66, a neu 12 hi in ah, Zion i mailam ding cih thulu hi ding a, hih Pasian kammal Zion i mailam ding maw. Zion cih takteh Jerusalem khuapi i khuanawl a mual siangtho pen Zion mual kici hi. Tua Zion pen a mual hi ta leh, a mi ta leh Topa in ah a ta taktak a a tuat mite tenna ahih manin ah, Zion a cih nak leh Pasian ka itte aw cihna hi pah hi. Tua ahih manin ah hih kammal Isaiah lian 66 a neu 12 hih kizui neu dih ni, bang hiam cih leh Pasian kammal pen vanglian lua mahmah in, leitungah Pasian in na a piansak lai-in zong a kammal a lawh nak leh singkung a cih nak leh sing om, ngasa a cih nak leh ngasa om, a kam pan a pusuak bangbang pen mittang a muh ding a, a van a om lianlian ahih manin ah, tua kammal pen inn kang ta leh Lai Siangtho bang kang het lo a, a na om kilkel ahih manin ah, tuni in ah tua kammal, Pasian kammal zui lehang, hih Pasian kammal i kam mahmah tawh i cinna in ah i kam pen Topa kep nading a koih hi pah hi a. Pasian ama kammal a kemkemte aman thupha pia hi. Aman zong ompih hi. Tua ahih manin ah hih Pasian kammal kizui dih ni pen tua nitak a ding Topa hong deihsak hi. Topa in hih bangin ci hi. Tu-in gunpi bangin nopsakna le tuiletkhia bangin minamte hauhna ama tungah ka tungsak ding hi. Ama tungah ka tungsak ding hi. Note pen Note pen a nu nawi tepin a nu nawi tepin a angah kipua a, a angah kipua a, a khuk tungah a diang a khuk tungah a diang naungek na bang ding uh hi. Naungek na bang ding uh hi. Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Amen. In Zion i mailam ding cih thulu hi ding a, hih takah thugil mahmah thu nih gen nuam ing in, Pasian i thupha le Pasian kepna cih nam nih hi. Pasian in thupha a piak ni peuhmah kem pah hi. Amen. A kep mite zong thupha pia nuam hi. Amen. A zong kua mite thupha pia hiam cih leh Pasian in ah ama kammal a ngai mite thupha pia hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho innkang 12 ah Lai Siangtho a kang het lo ka mu ngei a, Tamu a Lai Siangtho bu 3000 hong kihalsak lai-in ah tua Lai Siangtho hal palik teng khempeuh a khualzinna uh pan ciah kik nawn loin a vek un ah khualzinna sim mang hi. Lai Siangtho pen hih Pasian kammal pen en leng laidal hi le lai pen a yang Lai Siangtho a simmawh bawl peuhmah mittang a muh dingin Topa in ah hawl lianlian mawk in ah hih laidal khat hi lel napi ci-in ah Sadhu Sundar Singh in ah Lai Siangtho zuak, pastor pa Lai Siangtho zuak lai-in ah a mai-ah mei tawh fitsan a hal lian le tua zan thapa ihmu thei nawn lo ahih manin ah a piangthakna tawh a kizop lian hi. Hih a kammal a halpa pen Topa in ah zan khat buppi ihmu thei loin koih in ah tua panin ah a mawhna a kisik takteh piangthak lian hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho Pasian kammal pen hih laidal tung khat na kigelh dildel lel tak nawn a laidal thupi khol lo napi-in Topa kammal kigelh takteh hih kammal kigelhna laidal a gum bilbel Pasian in ah Tuni ama kammal limtakin a ngai mite Topan hong gum ding mawk hi. A mi in ah bangmah gupta khen lo hi. Ahi hang a sungah, i sungah hong koih a kammal a gup man ah ei hong gum mawk hi. Halleluiah. A mi in ah bangmah ding het lo hi. Ahi hang Topan a kammal gum ahih manin ah a kammal a omna mun ah Topan cing mawk hi. Tun bangci a kumpite galkapte in cing hiam cih leh, a galkap, a kumpi, a mi a cing hi loin a tavuan a cing ahi. Kumpipa sangin melhoih zaw mi tampi om ven cin. Ahi hang kumpi lo photphot hi ven. Selbung a Sia Dai Pui in ah khat vei, khat vei a thugenna, no pawlpi mite pen siate sangin thugen zong siam zaw mai thei, thu zong thei zaw mai thei. Hi mah ta leh no pen a thugen ni a Topan hong sam lo hi mi mai ciang a ci bang. In amah a thugen ding a Topan amah kammal pulak ding a a sap mi na om mawk hi. Huai takte tuni in ah hih Pasian in a kammal a sim kha, a lungngai kha, ken nidang khawng a thungaih khawng pen nasep nei khol lote ngaih ding dan a tuat ngei. Ahi zong Topan kei hong hopih nang bang ci hopih hiam cih leh, Pasian kammal ngaih pen nasep lakah a lian pen nasep a nei hi cin kituat in hong ci mawk hi. Amen. Tutunga i Golden Week teng khempeuh a ni hong kipelh teh ka thang nem peuhmah in bang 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 ta leh a Golden Week pi kipelh kei a lawmte kum a man nawn het lo ding mawk ahih teh. Bang bang ta leh paliante laikhak mai nin, i Golden Week pi lah kipelh mawk ahih teh, na min vaihawm mai ni ci ning e ci a, zan khat nitak lo teh tua tawh thu ngen a um lian a ngaihsun kai ve. Topan hopih dingin zingsang ciang Topa hong hilhna bangbang a gamta ding ngen teh na, i Golden Week teh kipelh kei tak teh paitak nawn kei e, Topan a cih leh pai lo ding. Ang paitak kei cih leh pai ding ci a ka ngaihsut a thu ka ngen leh zan tak ciang Topa hong hopihna a tungtung in ah Topan bang ci cih leh, tua Golden Week a manpi pek a ka kammal a ngaih uh thaman sangin man lo a hun khenkhia veuveu a minute 5 sung a ka kammal a ngaih pen uh a thupha lian zaw lai ding ci mawk hi. Amen. Tua ciangah tua ka lak kipat tha ngah lo mahmah in ka lawmnu kiang zong ka lai cancel theih ding bang hi lo hi pen. Mawk tawp theih ding hi lo hi. Mana hui sa liang a ham buaibuai liang a sep ding mel thei lo a, Topa kammal ngaih ding zenzen lo in ah. Man het lo a, hun nai 1 zong hi lo, nai 2 zong hi lo, nai lang minute 10 cih bang pia veuveu a Pasian kammal a ngaih pen a man mahmah ten kum khat sungah a ngaihsak Topan ka metsak zaw ding ci mawk hi. Amen. Tua ahih man tutung a kong pai pen kei a thangah mahmah kuan hi ngei. Amen. Bang hiam cih leh kammal khat mal nih na nuntakna hong tu dingin, tua na nuntakna hong len ding hi ci a Topan hong hilh ngiat hi. Man mahmah lo dingin ahi hang Topa hun pia vauvau ding tua pen hong met pha mahmah ding ahi ve. Na pen Pasian thu pen hih ci ngaihsut leh, Mary pen Jesu khe punga tu viuveu a thu a ngaih pen Jesu in thu a gente bang gen hiam cih leh, hih Mary in a sep ding na hoih sem ahih manin lungdamna gospel thu a kigen simin hih Mary nasepna kipulak ding hi ci mawk hi. Kuate nasepna leitung bei dong kipulak ding hiam cih leh lungdamna gospel thu ngaite hi ci. Pasian thu a ngaite i ngaih thu pen leitung bup a bei masiah a bei dongin kigen ding hi. Tun zingciang na nasepna na lut ding uh a, nai 8 a cih leh nai 8 second khat zong na pelh loh uh veuveu mah hun na thupisak mah bang un ah, tua Topa kammal na ngaih uh pen na nasep kin zan na kinnak uh na thupha ngah ding uh ci. Amen. Halleluiah. Amen. In tua ahih manin Pasian kammal ngaih cih zong pen nasep thupi takin na tuat uh. Amen. I mut kawm a ngaih ding bang hi peuhmah lo in maw. Sia Pum Za Thang in ah, nungakte aw, na siam ngat lai kha khawng maw, tangvalte nasep ding mel nei lo a ham buaibuai khawng a. Tel tu nu nasep ding lam lo kicim sa me cite pawl peuhmah tenpih dik kei uh. Leitung a kialpi a tunna amau hang. Leitung a kialpi pen amau hang in a tung hi. Tua ahih man tuate peuhmah tenpih kei un ci. Tua bang dan in ah tuni Pasian kammal i ngaih teh kikhop i cih khawng pen tuni nasep ding om kei, pai deuh biakinn ah pai ni cih ding hi loin, nasep ding tam mahmah in biakinn pai masa ni cihte pawl Topan deih hi. Amen. Kawl ding uh tuni i vaite i vai ding mahmah om kei, na thu va ngai ni cih ding hi lo. I vai tam lo mahmah in Topa kammal masak ni cihte pawl hi Topan deih. Amen. Tua veuveute pawl ah na lianpi a piang nuam hi. Amen. Na lianpi piang nuam. Tu nung in ah, USA crusade bawl lai a, tua Kawl a khualtawng a kici Heileite, Galilee biakinn pang a khualtawng a upa pen, amah susi sai li nei in ah a vek a teng. bei kei lai ciang na, ka gui awk ding cin cia cin sam ci. A lungtang na lo mahmah, a inn bill la pia zo lo, a mawtaw bill la pia zo lo, bill la kici khempeuh haksa sa lo ci a tawpna. Ka kia pia tawpna, Sia Pau Khai hong pai takteh, ka lungkhamna bek khempeuh ama tungah sung ning in, Topan tua ka hamsatna hong dawn leh ka nuntakna a tua mah hong pai ding. Hong dawn kei leh ka nuntakna maban ding pen i gen thei lo ci-in ah thu ka gen ci maw. Tua pen in amah thugen lam la thei lo, ai wan niang sam. Tua leh thu hong gen bangah pen a khitui kia lim keuhkeuh in. Ken ai a bang a nat tun ci lian ding hi ci ka lungpa. Lawmpa a nat tun lo lo kisa a lungtun nai zaw in ah. A bang gen hiam ci leh, Sia aw, Elijah bangin hong mui in ci maw. Elijah bangin hong mui, na tungah thu ka lungtang khat hong sung ding hi ing in, thu ka sak in. Bang hiam ka ci leh, tun hih ka inn uh, ka inn bill ka piak zawh loh tun kha thum val pha ta hi. Ka mawtaw bill ka piak zawh loh kha thum val pha ta hi. Ka sai khempeuh, sai li ka nei a, susi sai a vekin tawh khempeuh kiteng in ah, tun ka zon hang sai mu nai lo hi. Hih bangin ka nuntak uh leh tu kum bei ma in ah ka innkuan mun ah hih lai om thei nawn lo ding hi ung. Ka lungtang na lo mahmah man tu nung in ah, mawtaw ka hawl in tai khat in, nai khat in tai 80 nung ka hawl in ah, hih ka mai a dat meikhuam hok tai mai ding ka hiam ci hok ka sun ta ci mawk hi. Bang hiam ci leh khuang vak ding ka kihta hi ci. Ka mai meikhuam tai mai ding si mai leng ci ka ngaihsun zel ci. A yang a la ka lungsim ah phamawh kei ka ci lai phot ci. Tuate khat veivei khawng inn sung kigui awk mai leh ci khawng ngaihsun. Tua lungsim khempeuh tua ning pulak khe lian. Tua leh Topan hong hopih lian. Tua na pulak kheh kammal pen Topan za lian in, tu zawh sawt loin na dong pai ding Topan pulaksak mawk hi. Topan na thu ngen in ah, kei amau kiang pan a kei Atlanta Crucible a pai pen, Atlanta kal khat bekbek sawt ka ciah takteh, susi sai Topan na sai thak nih na pia mawk hi. Halleluiah. Sai thak nih na pia in ah, tun zong lai khak in mawtaw bang nih na lei thak uh. Pasian nasepna a lamdangpi takin Topa na kilaksak in tun ah ka daupai hi, ka lungdam hi ci-in ah, gui awk ding peuhmah maban om nawn lo hi ci. Ka taitai ding ci khawng peuhmah ngaihsut nawn lo hi ci. Ka cih takteh kei zong ki-ap kei Topa. Hih zah a nang mai-ah pulak ding teng ken za ing ei Topa, ken sem zo dek lo ding hi ing ei. Tu hong pulakna pen Pau Khan Khai mai lo in ah, nangma mai-ah pulak hi Topa aw, nangman na sem in ci-in ah, zan kim bangin ah tho khiankhian ka lu tung thu ngen in ah, Topa ken sem zo peuhmah lo ding hi teng khempeuh ci-in ah thu ngetsak in. Topa tun lawhcinna pia ci ka zak teh kei zong muan ah nuam pi in ka nuam hi. Tunin zong na ka cih takin, Pasian in ah hih Japan gam ah om i mite pen Topa in ah sum le pai, pilna siamna, inn le lo, tai inn mawtaw tungah kingak ding a kinga Japan te pen Topa in ah tun vut le vai a suahsakna mun a om takteh, bang bai ta leh leitung nuntakna pen leitung na tungah i nuntakna zahzah ngak ngei ding ahi lo leh kong phawksak. Sum pen zong mah ding, pilna zong zong mah ding, siamna zong zong mah ding ahi a, tuate sang i zon zawk ding khat om lai hi mawk hi. Halleluiah. Amen. Pasian thu sung i nuntakna phum viuviu ding ahihna a kipam loh dan. Zenpau pu in ah hih lai kong pai ding teh, Sia Khai aw, Japan ah i mite tungah na thugen ding thulu khat hong pia nuam ing. Bang a hiam aw Pau pu ka cih leh, a kip khuapi om lo hi ci thulu na gen ing. A kip khuapi om lo hi. A lamlam lamna kum 30 bang sawt a siatte nai langa bei om thei mawk hi. Tuni-in ah Topa'n hong kep mahmah man hi kei leh, mi tampi tak a sihte bek a i a pa ding zenzen lo hi ve. Khat si le lo kipa thei la, a kipa thei lo hi mi la maw. Mi 10,000 a sihte ei pa pan ding cih bang om lo in, khat lakah a kipa thei hi. Kawl ah tununga ka sanggamte khat, ka pano ta khat, motorcycle Kawlte a thum in a nung pana Galilee biakinn kongah taih to. Tua leh mah lei kisatna lian aman kua phawk nawn lo. A taih teng khempeuh Kawlte ci leh amau taimang ding a kithawi. A gei a niangtui saya pawlkhatte na delh, Kawlte na man, na tum, a Kawlte nong tum. Na man na kilai phot ta diu tua lai ah. Tua pa na man ci a tawh na la. Tua pa na ka sanggam pau Kawlpi to kua. ni 7 kuang phawk lo. Naupang no bang, pastor sem ci leng amah, Pasian a sem. Kikoihkoihna om lo. Hopih tal leng dawng vet lo. Ama pau nopte pau. Ei hopih mah. Cin cia zong a bil a lut lo. Ama pau nopte pau. Tua teh teh, Kawlpi tua teh na ko cih dan ding thei nuam kei ung. Mandalay puak un. Gen tak teh. Nungta het lo ding a la tuat kaih ciang a. I Mandalay puak mawk hang dam zo nawn ding hiam cia. Mi khempeuh upna. Tua leh nupi thungen thum hong pai. Zato ah. Thum. Si dek lo ding hi ei puak un hong ci mawk. En la si lo ding a, a kingak ngak hi tai ve. Siavuante zong zatui za bangmah bawl nawn lo hi ciang a. Tua nupi. Hih pen Pasian nasem hi. Pasian sathau nilhpa pen hih mawtaw accident a si ngei lo ding hi ci mawk. Mawk si thei lo ding hi, Topa'n honpih uh lo hi ci mawk. Tua leh ken zong ngaihsun sun. Tua leh siavuanpi pa ken va pai kik, va pai kha dei va dong pha pa kai ve. Siavuanpa aw, kei a sanggam hi. Pai leng lamkal ah si ding hiam, a kei leh Mandalay ka tun takpi ding hiam ka ci. Pai un, pai tak lai kha ding hi, hong ci sak. Ka ci tua heu nai lia. Pai suk sak. Taxi hawl pa bang lampi a si ding ci na um luai ciang a. A zun nangawn na thangam, na thangam lo liang a na hawl suk. Topa'n na cih tak ni Mandalay zingsang nai 3 a tung pen. Nai 8 teh siavuante kilakna ding a hon na piau. Nai 9 teh operation lut lian. Tak nai 8 teh khua phawk lian. A lup zu Mandalay a tun zawh ni 7 teh Kawl hong tung to ta. Tun dam lo kisa. Nidang a kam tawm cih. Tak a kigen thei lo kam tawm hi na. Tu hong dam zawh pen kam tam cih. Pasian thu bek bek, Pasian thu bek bek gen in. A gei khawng a mi bang in mi gensiatna khat bang kam gen kha leh tua pen. Bang ka ci na kei ci a man. Pasian thu bek bek a. Pulak ziahziah, pulak ziahziah, pulak ziahziah na. Tun khamtung bang a. Crusade bawl a tun a nupa uh va si. Tua pa tungah bang mukha, mukha hiam ci. Zato a om. Hi ci le la mai ve. En kian en. A cik ciang a si ding hiam ci kian en lo. Ei gen peuhmah a mansa lo. Bang hiam cih leh a khuak sungah si lut ahih ciang. Ama gen nopte le gen lo, a zi pen, ni khat a, vial za bang sam ben teuh. Ngai no aw cihna om teuh, ni ngai mang aw cihna om teuh. A min pia sam zel, a min no a sam zel. Tawmna khawngah, hong len kei un cia ding khe calcal zel. Tua takah ka lungsim ah, a kha lampang ka et takte. Aw. U Mang aw, sanggam aw, bang ci na hiam ci ta leng, a man ngawl maw. Ama gen nop ciang gen ci maw. Bang, a khuak ah si a lut manin mawk a. Topa'n hong hopihpih, hong hopihpih in ama tate pen. A yang a en i gen nop teng gen in ama hopihna i za lo pen. I khuak ah si lut nei mawk hi. I kha ah si lut ci zong hi. I kha ah hoih lo. A hoih lo Topa tawh a kilawm lo, Topa deih loh thu le la i lungtang sungah i ngaihsutna a lut teh. Topa nong hopihpih, hopihpih ta leh en a za thei lo na hi maw. Tuni takin tua a hoih lo, khuak a si lut a hoih lo bangin i nuntak sungah Topa deih lo a ni nam le tuni in ah siangsak ding hi hang. Amen. Tua leh Topa in hong hopih leh, hong hopih kammal bangbang a za leklek theite a dam na hi mawk hi. Amen. Ute naute tuni in ah Topa in hong hopihpih ta leh i zak theih kei lohna pen bang. A tua zak theih loh nadingah hong haisak khat na mawk hi. Tua zak theih loh dingah hong dal khat na mawk in. Tua pen a hoih lote i hepkhiat takte Topa in hong hopih takte hong hopih bangbang i zak theih nading tuni takin ah Topa in niktak masa in thupha hong pia ta hen. Amen. Hih lai bang gen hiam cih leh a thanghuai dan hih lai ah en dih un. Tu-in ci na hi ve. Gunpi bangin nopsakna le tui letkhia bangin minamte hauhna ama tung ka tungsak hi. Halleluiah. Amen. Hih kammal ama tung ci takte ei mimal kim hong hopih hi ei. Amen. Topa in ah hih kammal pen kei a ngisak kei na ci teng kula ci ei. Tua ci kai no dam. Tua bang mong dih lo. No taka lam ding. Eno. Tu-in gunpi bangin nopsakna le tui letkhia bangin minamte a cihna lakah Japan-te guang pak ni. Japan-te minamte hauhna ama tung ka tungsak ding hi a ci. Lungdam kul a. Tua na lak seu lian pen saza na pia hi. Saza na kipia lian hi ta. Khut i lap lian takte, amen i ci lian takte, saza na kipia. Tungsak ding ci. Note pen hong ci ta hi. A nunawite pa angah kipua a, a khuk tung a diak naungek na bang ding uh hi. Nute in hong tawi laitak pen leitung bup tuahsak a nuam zawm lo cih ngaihsut laitak ahi hi. Pasian in Japan a om Zomite pen a nu nawite pa angah a kipua a, khuk tungah a diang bangah hong kep ahi hi. Kepna lakah a lian penpen. Hih pen Mangkang vai het lo hi, Mangkang gam khawngah amau nau nawi te la om lo, a pua la om lo ahih teh, hih Lai Siangtho pen Mangkangte tawh kituak het lo hi. Zomite tawh kituak mahmah hi. Ei pen tu i nute in hong pua hi ven maw. Khui khawngah nau pua khawng le mi lamdang sa mawk a, leng a tang sawn kei. Tua naute leng a sawn hi ci om lo pi lai mah. Leng a sawn ding hi ci om peuhmah lo hi ven. Khangto tektek le khat veivei Pasian kammal pen ka ngaihsut teh, ding a kigelh tam kei sa kai ven. Khangto kei leng a khat veivei na pen a sawlsawl ding tam peuhmah hi ve maw. Hih lai Topa'n hong kem hi mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah ute naute, Pasian in hong kep teh, hong cin ciangin, en tu-in ah mi khat i naupangte cing hi ve. En a kisap uh, huh thei lo. Ang Pasian hong cin tak teh hih kitangsap tawh a vekin ah hong cing khawm hi. Kitangsap tawh hong cing khawm. Laitui a tununga mawtaw seven car nei thak sanggampa Lam Lian Cei aw. A thu a man le, news bang ahih leh, a man a mawtaw tunung mahmah lei thak ci leng maw sawt het lo. Teng le sagih a lei dan hi na kigenna. Tua pen a man a mawtaw hawl in ah, a man le khuasak ah maw mi nih tuang in ah, tua lai mawtaw pia in ah, tua lai ah a nih ua va si ci ve. Laitui a mawtaw seven car a nei masa pen le a lut masa pen ci mai ni. Tua khat vei mahmah a si cih kiza. Ken bang ngaihsutsak zen. Ai, a kha khat kha nih zong kician a nei nai lo zen a. A tua tua si pah mawk le bang ci mawk ni. Ka lung na gim kei. Tunungah Tedim a ECC, Khuptopa Jubilee pawipi a mawtaw kibung ziaizuai bang pek. Tonzangte khat bang innkuan mi thum pa. Mi thum pa. Nak kha siat huai dat pen. Zato ah. Tuimang sang siapipa pen kei ka tan nga ka tan nuk le ka sang siap i mawk a ciang a. Tua zong na pa mawk. Tedim ah ka lai sa kikhawm te le kikhawm khawm i. A mawtaw kibung te le a ni mahmah lo na om tua le. Misi luang pen zato ah. Misi buk a om hi ci ta. Kei a dang bel a misi ka thiam lo ciang ka sang siapa Tuimangte zong pa ci. Siapi lang khat thu pa hi ci mawk a ciang a. Ka va delh to le misi buk ah mi 16 ding khawng ka lai sek na om phing phing. Kei hong ka ci hong hik ziahziah mawk in ei ka om dan man kei cin pusuak kik kai ve. Naute mul kimuai lua. In ka sang siapa bang ka siapipa bang pen a mel nangawn a kitel nawn lo ve maw. In amah bang a kho Tuimang, Tuimang a ding deihsak lua, hanciam lak e, hanciam lak. Amah deihsak in sak in, sang bang ka mu deihsak in. Kei bang pawlah kei e. A yang sanggam khuabemte khat, papi khat, Donggo va kici khat om in. Tua pa pen na pat kuana ka tu ci. Ka tu hi na. Mawtaw kibung. A bang ci teng hiam ka thei ken. A nawl ah kam khia ziau ci. Amah pen na suak ta. Ka kam khia in tua le a nawl ka tu in. Ka tho in. A si ka hia ka ci le, si kilo ka hi. Amah a nung am luai ciang a si kisa. A si lo lam a man thei. A si lo lam a man thei. Tua le ka le sai. Maw, a si lo lo ka hi cin tua le mawtaw pen kikhuk suk, kikhuk suk, kikhuk suk, kikhuk suk in. Lui, a kimu nawn lo taw lui tawng dong tu. Tua pan ah. Tua nung in ah. Bang gen i hiam te le. Tua le, Pa Go. Tua na mawtaw kibut lau tuk sai na. Ngam nang pan a huhna pen amah kive cia kipuak tek ci le. Huhna bangzah ngah na hia tua na mawtaw kibut uh. Ka ci le. Mang zato lum kei cia. Teng nih le lang tung ta ci. Tua la tua teng nih le lang tua nang la tun zato lupna tam bei lo ci leng bangin na zang a. Ci le. Pawlkhat tawh bel kang khat ka lei. Kua dang teng bang na sawm na hiam ka ci. Tua teng tawh bel missionary khat kikhal ka ci ven ci. Missionary khat a khal ding ngaihsut bilbel ai ve. A zatna ma nei ci kai maw. A zatna ma nei ci. Tua Pa Go mah hi ven cin amah khuabem dek ciang a. Amau kikhawm, sanin ta kikhawm. Tua le tawpna thungen dingin ah va go ding hen uh, a ci leh, Topa Pasian aw, a ci leh a khuagal pan a va gik zongte in ah dengsa va gik kap a ciang, tuate in va gik kap hi te maw. Ka ci maw, hel thei maw. Tuate in va gik kap hi te maw. Ngen toto, ngen toto. Jesu min suangin a cih ma deuh a deng ci leh lo, dena ten kha lo hi te maw. Thungen pa pen thau gin tawh thugen tel ki hei kia. Topa Pasian aw, deng. Tua ten bangin kap hi te maw. Jesu min suang a cih ma deuh a deng ci leh, dena ten man lo hi te maw. Ka go sial bang zat na nei a, bang nei a, bek a sikin 30 bek ciah lai ci. Bek a sikin ci te 30 ciah lai ci. En khat a video zong gen nuam te. Ka dim pawipi sung pen ka lai sai ci sa lungkham teng tawh ka lai sai mahmah lo zato a, a misi buk a ka pai lianin ka mul kim ziah kigen thei lo hi. Ahi hang a mawtaw kibutna ka pai leuleu teh, aw, hih tak a mawtaw kibung a vek a si lo cih pen Pasian lamdang hi ci a tua mu leuleu ka hi. Mual pawngpi khat sungah kikhuk in, tua lai mual khat kiphut in ah, kei bang tun tua zaw khamtung vial, tua lampang a vial li vial nga bang kah kin kai ciah khusi bawl a, bang tua ka khawl dih ni ei cin kikheng, bang ciah i lungsim hong lawng a ci khen, kikheng zo ngei lo. Innkuan innkuan a bei kei mawk, si kei mawk uh. Tu nung lamah Kawl lawmte na Kawl khawng ah na motorcycle uh hoih takin hawl maw lampi ah. Hi mah, hawl hawl ding mah hi a, a hoih hawl khen tua suak tai lo hi ci ka. A hoih hawl lo khat in hong taih le a kisi thei lo hi. Hoih hawl bek ding tel in Topa tungah thunget kawm ding hi ci ka. Amen. Lengtong kam pen in ah Kawlgam vanlengte pen piangthak tu lo bang tuang kei un lau hi. Oi na, Topa na ong kep teh, mawk kep bek lo in ah Topa na vak kawm ang kep hi. Amen. Topa na ong kep tak ciang ah ong mawk kep bek lo in ah ong cing hi. Halleluiah. Amen. Ong vak kawm ang kem in tuate ong cing in tuate ong vil in. Topa na ong tua bang kem mawk hi. En bel ai le tu i naute hong nute nau kem ang sawl ai ve. Ong kap en lel na ka se cem kiu thei nuam lai. Ang Pasian in ong kep tak teh i kah hun om, i phunsan hun om phial ta le ong nek bawl semsem mawk hi. Amen. Tu nunga Zangkong a nupi khat in ah an tan thung na bang gen hiam cih leh, ute naute, i pasalte nong nek bawl zo khin het lo a, yang Pasian Jesu in nek bawl mate a ci bang. Zong i tak i maw, kingek bawl khin zo het lo hei kuamah khempeuh maw. Tua innsung khawng bangah i nek i tak khawng hamsa pian, i dam pha lo pian khawng i le i awk khawng a volume sangin mate. Ci khawng dam pha lo in ah tena kingawh nang tam nang hang i kei hang i cih hong tam in volume pen hong sang deuhdeuh, hong sang deuhdeuh in kingek bawl zawh het lo nong. Mihingte i kingek bawl zawh het lo laitak hon Jesu in ngek bawl hi. Amen. Jesu in a ngek bawl hi. Ang Jesu in mihing le mihing kingek bawl le khat vei kisimmawh thei a, ang Jesu in hong ngek bawl semsem in hong it semsem hi. Amen. Tua pen tuni in ah hih takah Topa in ah hong itna, hong hehpihna kilang hi. Ken ka thangah mahmah mi khat pen koi hiam cih leh Ruth ahi ve. Ruth pen an sang kaikhawm thiamthiam a, a teeknu, a vaknu hi maw. Ruth pen amah Moabte hi in ah milim biate hi. A teeknu kua hiam cih leh Naomi pen Bethlehem khuate hi. Bethlehem khua a nungta Pasian a it khua a om a teeknu i kiangah na Pasian pen ka Pasian hi ding hi a cih ngeuna ah Ruth pen a nungta Pasian a umnu hi lian hi. An sang kaikhawm thiamthiam a, a teeknu tungah thupha a bawlnu pen Topa na lungtang man in ah na Pasian mahmah a nungta Pasian kei hong bel na hih manin ci-in ah an sang kaikhawm thiamthiam dinmun tawh kipansak napi in a nunung ah bang ci hiam cih leh Bethlehem khuasat Salmon i tapa Boaz i zi hong suah teh an sang kaikhawm thiamthiam a teeknu vaknu pen Topa in a dinmun laih in ah an sal zeknu dinmun ah Topa in koih leuleu hi. Amen. Tu laitak Zomite mun tuamtuam a kai ciatte an sangkai khawm dinmun panin Topa an sal zek dinmun a hong koih ding ngak a omte hi hang. Amen. I dinmun pen tun a kilaih ding a kithawithawi ta hi. Amen. Tun khamtung a Aisakua lak pana, ahih kei leh Kenkawm Mualkawm panin, ahih kei leh mun nuam haksa vive panin a tamzaw kikhangin, khangno zaw deuh teng khempeuh zang sungah khangkhia in, tun a khang thumnate pen gamdang ah a tamzaw hi ta hiam? Tua kei ciangciangte pawl cinin kum 40 gualte pawl pen i nu i pate kei bang an tawk cih khawng a sim. Buhhum bunglang pua zo a, tua pana hakkol tawh khuanawl a khuakim khuapam ah an tawh a, a pai selsel ngei hi. I neu lai tua tawh i nu i pate in hong khanpih to cinin, tun Kawlzang a i tun zawh pen tun kum 10 khawng pha pan a an tawk dinmun tawh a beisa khangkhe. Tun ka tanute kiangah, ka tate kiangah, tanu nih le tapa nih le ka tate kiangah bang gen gen le, bang gen gen le, tun ka tanu pau pen tan kua ka nai. No, tun a Kawlzang ah khekhai tawh kulet lo a no sang kah thei. Tauleng pana dalkhai tai sagih pen tua takah sang kah kipai den kipai den, antang tan nga kah lai khawng pen ei antang kipuakhop peuhmah hi ve maw? Nipi ni a i lawm a gualte nungak tangval vak ziazia pen ei van pua pen pana pai khei den kei. Tua mahmah sasa hi ci kei. A lawm ngai zong i tuan lo napi in a, i lawm gualte vak ziazia pen ngasa kha a bang kei pen. Ei pen bel i vanpi mah tawh pai, nisak teng phamawh kei ua, guah zua pai kheh pen hamsa penpen hi ci. Tua ciang dinmun en a thuak hi phot. En a thuak hi in tunah tua bang ei kum 40 tungsiahte in tu haksatna, an tawk haksatna en thei. Ang tu lai leuleu te khamtung zin leng kuamah an tawm nawn lo, an tawm ciakte Kawl pana an tang kinawn to in khamtung takah kikoih ahih cianga an tawh cianga khuasungah le hi lel. Ang ei hun lai pen an tawh ciakte khuakima an huma tawh taktak a kipai maw? Tua ciang tun tua pana khang kikhel a cukin tun gamdang kitung ina, gamdang a an lim pen, a nuam pen a om in i cisa khong nek sitset ai ve. Ai ang tua kawmkawm i pawh ding ka deih pen i nuntakna lui peuhmah mangngilh ngei kei peuh leng kikhangto den ding hi ci a mu kai. Amen. I nuntakna lui nidang a i cihmawh i gentheih hun khawng, ahih kei leh i ta i naute tung khawngah, i u i nau tung khawngah zong i theihsak zelzel kei a, i mangngilh pah khak mawk leh sau ve kikah thei lo hi. Amen. Tua ahih manin ah vanleng bang hi leh lenglawh ding kisa lei tawh i kitat hun om hi mawk hi. Lenglawh ding kisa lei tawh kitat, lei tawh kitat kha lo a mawk len ci bang thei lo hi ve. Tua ciang lei tawh deihtakah a pei a kinawk cianga vanleng a kah hi. Tua i seng khat pen tunah motorcycle bang khawl leng, Kawl taikua pana gial lina bangah taikua tai zeze pen, taikua sukhen tai kah toh teh a seng sawh kei peuh leng gial lina tawh sukhen tai ci bang kikah cuai. A lamkal ah bang hiam khat a seng khawl len kha leh giawan pana pat kikul mawk hi. I nuntakna, i kha nuntakna tua bangmah in thu ngenngen, la sasa, Topa maipha zongzong a i paipai laitaka bang hiam khat i kha nuntakna hong kitah lek leh tua pen giawan pana i thu kikul mawk hi. Tua ciang i kha nuntakna mahmah zong pen a seng a kiat het loh ding thupi hi. A seng a kiat leh a patna pan kipat ding kul hi. Tua takte lai Topa in hong kepna ah limtakin hong kep. Nopsakna le minamte hauhna no tung hong musak hi. Ci mawk hi, ute naute. Amen. Rebekah pen, Rebekah pen tutunga no teng i muhdan zong a tuam hi in ci. Kei muhna khat, ka lungdamna khat bang hi in ci. 2019 a Zosiam nasepna, mihing cina 2100 te tungah damna kipuak a, kha cina 200 te tungah gupna ngahna thu i puak pen Malaysia Zomite hanciamna hi. 2010 pen Japan Zomite hanciamna tawh nasia takin cina 3400 le khana 300 te tungah taksa damna le kha damna puakin na sem hi a. Mi nak nuam lua mahmah, Zogam a dungah bang mi nuam lua mahmah, khitui tak keuhkeuh a lungdamna min gen kei cih ka muh teh bang ka lungsim hong suak hiam cih leh, Rebekah in ah Pasian sathau nilh, Pasian siampipa ci ni, Abraham i a sawltak Eliezer tungah tui dawn in, tui pia a. Na kalaute a dangtak in teh tui piaksak in. Na gil a kial le inn an om hi cin an piaksak in. Limtakin Pasian kamciamna a ngah Abraham sawltakpa tungah limtaka thuhoih thupha a bawl manin ah Rebekah in ni khat zong thu ngen lo hi. A thungetna peuhmah Lai Siangtho sung kimu lo hi. Rebekah in thu ngen zong ci lo hi. Ahi hang Abraham sawltakpa Eliezer tungah a thupha bawl manin ah Rebekah in Abraham thupha luang hi. Abraham thupha luang hi. Japan Zomite pen no thungetna zong om mah inteh, no mah Topa maipha zonna zong om mah inteh, ahi hang i gam le i mite i tunga dingah thupha na bawl un ah ong gum hi ci pen kei mimal kei sulawng pan ka muhna hi. Amen. Pasian in tua pen a lamdang tak hizah mi lungdamna nasem neih pan un ah Topa ong hum hi ding hi ci ka upna hi. Amen. Ute naute, tuni in ah Topa na lamdang a septe sem taktak hi. Isaac in ah, ci ve, Isaac in ah Kanaan gamah kialpi tung ci, nisa lo mahmah. Mi khempeuh Egypt gamah tai kei uh hi ci. Ahi zong Isaac in ah guah ngak loin khaici tuh a ci. Hauh cihtakin hau lel hi ci. Topa in thupha hong piak ngak lo a, Topa hong hehpihna ngak lo a, i lungdamna tawh Topa gam a dena i sep a om le a om lo ci loin, pil le siam ci omsak loin, i lungsim a Topa in hong lawn hun un a i sep kheh pen Topa in tua mun ah thupha hong pia nuam hi. Amen. Ken nidang bang kei le kei ka ngaihsut takteh, themkhat i pil deuhteh, i cidam deuhteh, i neih deuhteh, i theih deuhteh sem ni ci ngei hi. Ang Topa in hi lo hi. Sem phot lecin na thei ding hi mawk hi. Sem phot lecin na nei ding hi mawk hi. Guah zuk ngak lo a khaici tuh pa hau thei veve hi. Amen. Guah zuk ngak lo a khaici tuh Isaac hau thei mawk hi. 93 kum in pastor lut ing in. Pastor nasep kipan 93 kum a kipan a tuni dong kum 18 sung pastor kha sung sang ka san nai ta hi. Ka khawk pen amah Dalkhai tawh, Bapi tawh, Khuathak tawh, ko khua Tauleng tawh, khua li ahih ciangah, hi ciangah khawk van ding hi ta. A zan ciangah gen mai leng, ka gil hong na in, gil san vei in, zan khat ah 16 vei dai leng hi. Hi zan ciangah ka tungah lum dikdek in ka sanggam numei teng pai. Ka lai sai na pu zong khawk van ding zong lupna tungah van ding hi maw hong ci uh. Kei lupna tungah na lum dildial tak kei ciangah tua leh, tua kammal pen in ka lungsim hong lawng lian e ciang, ei! Ka ban na kithawi, ka ban na kithawi, pai ding tai. Kei khawl dek lo ding, pai ding ka ci leh, ka sanggam numei ten nui ngei ngau. Nui kei un, pai ding hi. Ka ban kithawi sa. Um lo pi ba mau ka ban kithawi. Ka ban man te kei hong ka lupna pan a tho to. Ka si le si ka man le man a pai tai na Topa ci. Ka ban man pai. Tua pan a fa lo khat na ka dai le nung song ka ci a dai le. Dai le na bang gen gen ci le. Sung aw. Nang na pai nopna mun a pai la, kei ka pai nopna mun a pai. I pai na i ka bang lo. Nang na pai nopna mun a pai in. Kei ka pai nopna mun a pai ding hi. Kei khawk ban a pai ding hi tai. Tua lai ah thupiakna khat nei kai ve. Tua pan a khawk ban a kei pai to. Dalkhai Khuathak tung. Ka zin ten a kong gawh. Gilsan vei le aksa kihua mahmah. Ahi lam ken thei. Ahi hang thu ngen in a ka nek leh, mi a dia kihua mahmah pen kei a dingin a cidamna hong suak a, tua ni kipan ka sung khak in Topa'n hong damsak hi. Amen. Ute naute, Pasian pen a lamdang. Pasian kammal khawng pen maw, Pasian thu khawng muan cih takin muangin hai, muan leng kihai lo hi ei. Halleluiah. Amen. Muan pia muan ding nei maw. Tuat tuat lo ding, Pasian thu khawng pen gel gel lo ding. Tensia dan khawng a nih le nih khawng li cih. Muan cih takin muang suk lo ding. Bang hiam cih leh a sem zo ding amah hi mawk hi. Amen. A sep nop le sep nop lo hi bek le la sep zawh lo a nei lo Pasian hi. Amen. Lai Siangtho sung bang gen hiam cih leh Pasian in ah ka hehpih nopte ka hehpih a, ka khasiat nopte ka khasiat hi. A hehpih nopte hehpih le lai teh, hong hehpihna sia lian i kil khak ding thupi hi. Tua ahih man tuni-in ah Topa'n tuni-in ah hong kem hi mawk hi. Ta inn sangin Pasian khut muanhuai zaw hi. Amen. Pasian hong itna sang a muanhuai zaw leitung om lo hi. Ken ka lawmnu kiangah ka kitenna ka bang gen hiam cih leh, kei peuhmah za za khat hong it ngei ken ci ka. Tua ahih man bang hangin kei za za khat hong it lecin kei hong si leng nang kua it ding? Nambat khat, za za khat na it ding pen Jesu hi. Kei pen a khatna hong it, ken a nihna hong it in. Ken zong nang pen Jesu sang kong it sawm mawk zawk le hong hoih lo ding hi. Nang pen a nihna ding hi pan hi teh ci kai ve. Ang lim tong kam kian in bel. Da bang. Numeite za khan ni ta diak sa lopi. Zipi ni le ama zineu hi pah a cih bang dan maw. Zineu ni le zipi hi pah a cih bang dan na. Tua dan mawk hi lo ve na maw. Jesu khat na it ding. I nupa numei in zong Jesu it ding, pasal in zong Jesu it ding in. Jesu it pen ding. Amen. A Jesu it penpen lel peuh lel ei zong ki-it lo ka mawh lel hi. Ki-it lo. Ki-it mahmah hi maw. Ei Zomi sung khawng a nupa ki-it dan zin pen peuh Jebet pai a bang hi. Jebet. Kong it cih nangawn kigen ngam lo hi pah. Kong it cih nangawn kigen ngam lo. Nupa tonkhawm khawng bang ni dang ko neu lai khawng bang nupa khawng mah tonkhawm le nu pi a gel tonkhawm. Nu nu len lai. Nu khawng pen kidip kuat ngaihsut mawk lai. A kilen na kei maw kilen na kiteng i maw kipen. Ko bang ko nupa ka kiten bua tua pen khuasung ka bah khawm bua le mi khempeuh in a kong en kei maw. Tua banga mi vak khawm khua nam ngei lo hi maw. Ai hang ko vak khawm in ka tun pen khualam bang pai le vak khawm lo sa zingsang thungen ding a mi kina pai khawm ci mi kidemna nei tai. Na khat peuhpeuh pen a hoih lampang hanciam leng mi nungzui si. Amen. Ei manin a ei pen Sia Pum nang in a Mangkangte a zite pasalte pen my honey, my honey, ka khuaizu aw, ka khuaizu aw. Ka pu nai aw, ka pu nai aw. Ka pu nai aw, ka pu nai aw ci. A Jesu mahmah it nangawn dong pen a it lo in a piang in a it lo in a piang in. Topa ka lungdam lo mahmah nang tungah ci ding pen. A kulsa lo zong hi lo ve a maw. Ci man lo. Ci man lo. I kipattahna khat zong a tam maw. Tun mi khat in a nang pia le lungdam ci suk lel ding hi napi in lungdam kici man lo. Kiko man lo. Kiko ma mi na tai kin ta. Tua takte tunin Pasian tung mahmah zong Topa aw, hih Japan gam a hih zah a haksatnate lakah ko nong kep mah ka lungdam. Cih kammal lo bekbek leng zong tua pen Jesu it khopna kammal cih hi. Amen. Jesu it khopna kammal cih hi. Pasian in hong kep dan zen pen tun i Usama bin Laden pi bang dollar tan khat tawh a lam inn sungah a si maw. Dollar tan khat tawh a lam inn sungah a inn sung uh pan ni na kici peuhmah mun dang khat vei zong bawk lo hi. A inn sung uh pan zong pusuak ngei lo hi ci lai. Tua zah tung kikem kei bit lo mahmah kikem. Ai hang a si hunte si lel mawk hi. Lawmte khat in a leitung cimtak in Aizawl pai ding a cih bang kong mawk dan in a Aizawl zong leitung mai veve in maw. Kei leitung cimtak lo ta in Aizawl pai ding a cih mawk dan in a tuni bangmah ta leh ute naute Pasian thu sungah i nuntakna phum mahmah ding hi hang. I Topa hong itna lungngaingai mai ding hi hang. I Topa lo buang peuhmah eite hong gum zo ding om lo hi. Eite hong hehpih zo ding om lo hi. Topa lo buang peuhmah eite hong lamlak zo ding zong om lo hi. Tua ahih manin a nisim in a ama hong itna lungngai ding. I nasep kawm zong lungngai ding. I hoih ciatna zong lungngai ding. In i tak a Lai Siangtho ah thanghawi mahmah bang hiam cih leh Hosea Lai Siangtho sungah, Hosea Lai Siangtho sungah lai ah a lian 11 a neu 5 na ah amaute itna le hehpihna tawh ka len a ci ve. Domto in ka biang ciang ka tawi a ci a na hi ve. Awnsukin an ka pia hi. Amen. Topa hong awn zetzet kei leh hong bat loh ding pawlkhat om hi hang e. Hong sau awn pian kei leh hong bat het loh ding pawlkhat om hi ve. Ei la na dingto lo hi te maw. Hong awn zet ciangah hong bat khak pan pawlkhat om hi hang. Hi takah thanghawi dan amaute itna le hehpihna tawh ka len ci. Topa nong let takteh hong it hong len bek lo, hong hehpih hong len hi. I hehpihte ki-it a, i hehpih nak leh amau tungah i iksik bang om lo hi. Tua Kawlpi ah tulai kuam teng tun ah tuilawn tohpui kha kici ve tun. June, July, August. Hih thei kha khat uh pen tuilawn tohpui tei nasep kha hi Kawlzan ah. 2009 kum in ah tuilawn tohpui tawh mi tam hong si lo mahmah ngei muai ahih manin ah ni khat a zat Kawlpi to pan a misi kinawn bekbek luang 20 sang tawm lo hi. Naksih lua. Tua lian le ni khat kong nung kum in zong khat in gen khin ing. Ka vah le ka veng ua ko RTC veng ci le ka veng ua veng RC inn khat ka vah le a inn ua mi nga nga lakah a bipuan lum dindin a zato kah lam a sikhan kiansak lam lo a gim lo cih lam lo a bipuan a nu innkuan a koi cim mawk peuhmah na sikhan khat bek kilak lo ka cih le lentakte a nung kizan niangniang ang pa kilak sikhan kilah nading zatang tang khat ding lei nangawn ding sum a nei lo hi. Tuate oi thei tua ni sani ni ka i bang ko buai ci a zing te o pawl ci bang hi. O te na te i pawlpi na zato lumte bek veh ding a matan ten kha mawk hangin a zato lumte pen a thupi luai a lum zo lo va ina a thuak an a om ni mawk in. Ci tu ka lungsim a Topan lawng ina July kha suk buk ding ken hong pia kheh ning in pawlpi in siavuan siamah zong ni na a free na zato tung zo lo te a free kibawl ding hi. Ci lai maw mun ci na ka kha khat kha sum pia kheh ina tua tawh kimtai a zatang lei ina tua tawh pawlpi na nasia tak ina ci na zato tung zo lo teng kibawl ding hi ci na lai ka suang nget ve. Tua laitakin pawlpi khua panin cina 205 hiam khat hong kibawl ina kei kha khat kha sum tawh cina 201 a dam 205 a dam hi. Ka lungtang ka en ka lungtang tu nung kum 2010 cianga tua tuilawn toh tuikuang teng khempeuh a hong kipan leuleu. Tua pana June, July, August kha thum kha sum pia kheh ina tua takah zat saibawl khat mah buthola na suang thei ina pawlpi 25 panin cina 385 bilbel zato tung lu zo teng kibawl ina kei la Topa an ngawl ang koih lo ka lungdam dan kigen thei lo maw. Tua banga cinate tung ka piak takteh ko innkuan a tua tuilawn toh koi natna hong lut lo hi. Amen. A lamdangpi na sep hi. Tun zong tu kum pen tuna June, July, August kha kuamah hong kipan dei takteh pawlpite kiangah bangzah thei keng a hiam kua sikhan pen a free a i hon pen i hong lai ding i cin a ciamteh un ci. Bang hiam ci le ute naute sum nei ka ci mawk leng a sum nei hun ding a om zenzen. A hiang tu phei le hang ei za tui a bei tang ding bei lo lel mawk hi. Tua bang dana Kawlpi a tu nung kum 2009 lai oxygen bung khat zong kinei lo. A lak ding luat khawng bang pen oxygen om lo man a kilak lo. Zatuai makai teng khat vei a zum vuah niangtui ken nek pen guai. Zato lam ten oxygen vaihawm lo le zatuai te min tawh vaihawm lo lo ding hiam ka ci le. Sia bangci vaihawm ding hiam i huh na nget den ding pen a sai te. Lo ki mak ke wang. Lai khat hong bawl vo Zangkong a ken tua puasak ding hiam Zangkong a oxygen huh na ngen nung ei ci na. Lai khat puasak ding ka tawh paisuk. Pau Lun tawh Dr. Ginen Cin tawh ka thum vua zingsang. Zingsang 5 kitun tuah. Zangkong a ei mi mel thei mai ngap deuh kiangah oxygen nang bung khat bung nih bang na hanciam ding ci. Oxygen huh na ka nget le oxygen Zangkong pan bung kua ngah. Tua teng puato Kawl ah tun tua oxygen bung tuni ci a kineih manin tun mihing 200 300 bangin ah a si ding lak loh ding tampi tak tua oxygen hangin tun ah kilak mawk hi. Tua Zomite i cidam nading a oxygen huh na ngen kha Zangkong ah ka va vah dangdang pen tun ka lungdam peuhmah hi. Amen. Hong pia lo a hong tawng zong om mah hi, mani phamawh kei. Kei oxygen dik ding lampang a ut lo ka cia huh na ngen a vak tai. Oxygen dik ding lampang a kei kiza tha nuam lo ka cia. Tua ciangah va pai Dr. Giden ci tawh Pau Lun tawh zingsang